Sydämlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinu. Ja täna ma tahan rääkida tugevatest naistest. Mina olen olnud üks nendest tugevatest naistest, kellest ma täna räägin. Ja ma olen teinud viimased 20 aastat endaga väga tugevalt tööd, et mitte olla enam see tugev naine, kes saab kõige hakkama, kes teeb kõik ära, kõik meeste tööd ära, kes kannab ja lohistab järgi kogu maailma. Sest kui sa oled tugev naine või püüad olla tugev naine, siis kogu maailm näeb sind tugeva naisena. Nad näevad seda, mida sa välja näitad. Mitte seda, mis on sinu sees tegelikult. Ja kõik arvavad, et sa ei vaja mitte midagi ega mitte kedagi. Kõik arvavad, et sa saad kõigega hakkama, mis iganes juhtub. Et sa saad kõigest üle, mis iganes juhtub. Sest sa saad hakkama, kui sind ei kuulata. Sa saad hakkama, kui sinust ei hoolita ja sa saad hakkama, kui sind ei hellitata. Kui sind nähakse tugeva naisena, siis vaadatakse sinu poole selle eesmärgiga, et sina aitaks neil enda risti kanda. Nad räägivad sinuga, arvates, et sind ei pea kuulma. Tugevalt naiselt ei küsita, kas ta on väsinud, kas ta kannatab või kukub, kas tema sees on ärevus või hirm või ebakindlus. Sest oluline on see, et see tugev naine oleks olemas, alati olemas, nagu natern udus või kivikeset merd. Ja tugevale naisele ei anta midagi andeks. Sest kui tugev naine kaotab kontrolli, siis muutub ta nõrgaks. Kui tugev naine kaotab kannatuse, siis muutub ta hüsteeriliseks. Kui tugev naine on kasvõi minutikski ära, on see kohe märgatav. Kuid kui ta on kohal, siis on tema kohalolek iseenesest mõistetav. Aga jõudu, mida on vaja iga päev, et olla selline naine, see ei huvita kedagi. Ja kui sa näed oma elus tugevat naist, siis ma usun, et sa tead, et tema vajab täpselt samamoodi austust, tunnustust. Teda on täpselt samamoodi vaja hoida ja armastada. Ja seda tunda, et nad saavad kellegi najal puhata. Kas või korraks. Ja põhjus, miks mina ei soovinud enam olla see tugev naine, on täpselt need kõik asjad. Ja ma olen teinud kõik selleks, et õppida ära see, kuidas olla haavatav, kuidas olla nõrk, kuidas julgeda olla nõrk ja kuidas tõsta käed üles ja ütelda, mina ei saa, mina ei suuda ja mina ei taha. Ehk siis õppisin ära ütlema ei, õppisin ära mitte kedagi järgi lohistama, mitte kaasas kandma. Ja ma olen tulevusega täitsa rahul. See ei tähenda seda, et ma ei saaks hakkama kõikide asjadega, mis ma ette võtan, aga ma ei pea seda tegema ja ma ei taha ka teha. Vot selline sõnum tuli täna kohtumiseni.